Pozdrav svima, evo nas ponovo, treći video je u pitanju i danas ćemo se baviti o prvom, da kažem, igranom filmu crnogorske kinematografije, što vjerovatno svi kao dobri i veliki ljubitelji filma vjerovatno i znate da je prvi, da kažem, igrani film crnogorske kinematografije bio Lažni car. Film je snimljen 1955. godine u proizvodnji, naravno, Lovćen filma, koje je tada bilo prvo crnogorsko preduzeće za proizvodnju filma, za distribuciju i snimanje filma. I film je režirao Velimir Stojanović. To je, da kažem, istovremeno bio i prvi istorijski film koji je tada snimljen u tadašnjoj Jugoslaviji, kao što znate, verovatno. Inače, kuriozitet vezan za Šćepana Malog. Šćepan Mali je vladao Crnom Gorom od 1767. do 1773. godine, predstavljajući se kao ruski car Petar III. Odatle i dobio, da kažem, epitete lažnog cara. Iako je kao car, da kažem, imao dosta dobre neke poteze, prvenstveno učvrstio je centralnu vlast i suzbio je plemensku neslogu. Veoma uspešno je ratovao protiv Turske i na kraju završio tako što ga je ubio njegov sluga, koji je inače bio Grk i koji je bio potplaćen od Turaka. Ovo je možda jedna istorijska lekcija. O njegovom poreklu nema pouzdanih podataka, iako se veruje, recimo, da je Šćepan bio iz Dalmacije. Došao je u Crnu Goru 1766. ili 66. godine i to najpre u Majne. Bio je po zanimanju travar, ako se može tako reći, i narod ga je smatrao narodnim lekarom, znači lečio je pomoću trava i pomoću raznih tih napitaka, melema, tako, narod od raznih bolesti. Ono što je, recimo, zanimljivo, da su se veoma brzo prenele vesti da je on ruski car Petar III, koji se inače sklonio među Crnogorce. Šćepan Mali je inače bio, da kažem, važna istorijska ličnost i kasnije je prepevan u mnogim pesmama, dosta knjiga je o njemu izdato, filmskog materijala, tako da je, da kažem, bio veoma važna crnogorska istorijska ličnost. I, recimo, narodna tradicija i sami arhivski materijali poslužili su vladici i pesniku Petru II. Petroviću Njegošu, naravno, kao podluka za njegovo veliko pesničko delo Lažni car Šćepan Mali. 1955. kao što sam i rekao, snimljen je prvi crnogorski igrani film koji se zvao Lažni car. Naravno, produkcija je bila Lovćen filma, a reditelj je bio Velimir Stojanović, to je scenarij radio Ratko Đurović. Da kažem, ovo nije bilo jedino delo o Šćepanu Malom. Nakon toga, recimo, Veljko Bulajić 1979. godine snima film fantazije Čovek koga treba ubiti ili Legenda o lažnom caru Šćepanu Malom. To je inače bio film koji je rađen u koprodukciji Studio filma Titograd Jadran film, Zagreb i Croatia film. Takođe, u ovom videu nešto ću reći o samom preduzeću Lovćen film, koje sam spominjao u našem prvom videu, ako se sećate, o početcima bioskopa u Crnoj Gori. Lovćen film je osnovan 1949. godine na Cetinju.
1951. godine ovo preduzeće je imalo prvi film i to je bila dokumentarna reportaža o ljudima koji se bave fiskulturom, to je fizičkom aktivnosti u to vreme, pošto je tada to nije, da kažem, kao danas shvatano kao neki fitness sport, ili tako, nego su to bili fiskulturnici. U to vreme su se nazivali ljudi koji su održavali telesnu kulturu, da kažem, zdravog života, sportskog života, što bi danas ljudi rekli. Prvi dokumentarni igrani film je 1955. godine snimljen i to je upravo Šćepan Mali. Samo preduzeće Lovćen film, kao što sam i rekao u prvom videu, snimilo je određene kontroverzne filmove koji su, da kažem, politički dočekani na nož u tom trenutku i možda su ti filmovi i na neki način doprineli da preduzeće u jednom trenutku bude zatvoreno, jer oni su dosta bili provokativni za tadašnje političare, naravno, za Jugoslaviju i opasni, naravno, za Tita, za partiju. Inače, Lovćen film je snimio negde oko 10 filmova i to su 1955. Lažni car, 1956. film U mreži, 1956. takođe film Zle pare, 1957. Krvava košulja, 58. 3 koraka u prazno, 60. dan 14. 61. Ne diraju sreću, 61. Nebeski odredi, 63. Muškarci i 1965. to je bio i njihov poslednji film, Provereno Minjet. Eto, nadam se da je ovo bilo zanimljivo i korisno za saznati. Pozdrav!